Na malam uroe raya klik geuchik-geuchik payah jak rumoh gobnyan, kon nyan masalah, masalah laén. Ubé raya klik den-den bak klik, lakoe paléh. Taloe takue kée geupeubloe inong laén geuba. Masalah lakoe meukawen laén. Ubé raya klik. Ureuëng klik teuingat keu desya. Ha, nyan payah bak teubiet. Beuteuingat keu desya beuteuklik, na cara. Hana payah ata nyan Teungku, keucuali até teuleumôh teuh. Meunyoe dub-dub tanyoe uroe nyoe teuingat keu desya, cit kon teuklik teukhém teuh. Cit na ureuëng inong meusi meunoe malam-malam uroe raya sigoe-goe geuduek geumeungadu bak Allah, meungadu cit bak Allah. Ya Allah. Ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Dan kuyue gadih-gadih kujameun, ya Allah. Hana kuseumayang asa, ya Allah. Sabab watée nyan kujak kuliah, ya Allah. Kutamong poh 2 woe siteungoh 7, ya Allah. Hana kuseumayang asa. Watée keuneuk seumayang, pakat pajoh bakso lé awak nyan. Han kupajoh traktir. Oh Tuhan. Yo gadih-gadih kujameun, ya Allah, hana kutôb ulée. Watée nyan ôk kurebonding. Oh Tuhan. Watée yo gadih-gadih, peue nyang peulaku lé gob, kupeulaku lé lôn, ya Allah. Trok bak boh kawat igoe na ilôn, ya Allah. 4,5 juta watée nyan kuboh, ya Allah. 4,5 juta, ya Allah, kupageue babah, di ayah lôn geupageue lampôh. Oh Tuhan. Yo gadih-gadih kusok siluweue keutat-keutat that, ya Allah. Han kusok, watée ku-eu gob sok hawa ku. Nyoe kupeugah bak droeneuh, ya Allah, na nyang peureunah kusok cukôp keutat, ya Allah, keutat that-that, ukoran kutôh geunteut, hai teubiet. Kan hai teubiet, ya Allah, hana tuho teubiet. Oh Tuhan. Teududoe, ya Allah, ka kumeukawen, ya Allah. Desya ku ngon lakoe, duek mana pre, ya Allah. Tiep uroe ku beuteunak lakoe. Nan tu'oh beuteunak. Teumeunak. Ma pakon beuteunak? Sabab ka le-le beuteunak kheun. Lagée tanyoe peulara manok. Meunyoe saboh geukheun peulara, meunyoe ka le beuteunak ayam. Berarti meunyoe teunak sigoe, nyan teunak kheun, nyoe hana pre, tiep uroe lakoe bangai, lakoe paléh, hana ka pre-pre. Maka beuteunak lakoe. Lakée amphon bak Allah. Brum, meurô ie mata. Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, hana kujak beuet watée nyan, ya Allah. Gara-gara kujak sikula beuet-beuet hana kujak lé. Tarkut ta'allum ismun kabir. Ya Allah, tinggai beuet desya rayeuk, tapi kutem jak sikula, padahai tinggai sikula hana meurusan ngon droeneuh, ya Allah. Tapi kutem tinggai beuet, ya Allah. Neupeuamphon desya lôn. Bram, meurô ie mata nyoe, ie mata nyoe geutampong lé malaikat. Singoh watée tamong nuraka, geucok geupreuk u ateueh. Brum, keunong bak muka, leupie bak dada, meusab-sab lam gaki. Nya, ie mata teuingat keu desya. Na ureuëng klik di balée panah lagée. Pat takeuwôb. Na malam uroe raya klik geuchik-geuchik payah jak rumoh gobnyan. Kon nyan masalah, masalah laén. Ubé raya klik den-den bak klik. Lakoe paléh. Taloe takue kée geupeubloe inong laén geuba. Masalah lakoe meukawen laén. Ubé raya klik. Nyan ie mata nyan geutampong lé malaikat. Tapi watée geupreuk lam nuraka, lagée geupreuk Pertamax nggo. Apui-apui palaén keunan ijak. Nyan kalon. Meunyoe meunan, lhée boh ie nyang paleng gét lam, hana deungoe lé, ya. Lôn karah hana serius kulé, ya. Ka ho ka trok ceurita. Nabi Adam geuklik, geuklik Nabi Adam. Bak ie mata Nabi Adam timoh bak kayée dua macam. Nyang peurtama bungong lawang, bungong lawang nyang teutiek-tiek lam kuah. Pakon teutiek lam kuah? Jijeuet bak ie, keu jeuet tiek lam ie lom. Ahli nyan peue lom, pohon kayu manis, geupeugah lam kitab. Kulét manéh nyang pih jeuet bak ie mata Nabi Adam. Ka keuh ka meutoh-toh thon bak klik Nabi Adam tinggai keu dosa, barô tinggai keu peurumoh dudoe. Oh man, boh peue taklik teuman, Siti Hawa ho ka. Tingat Nabi Adam, bah tajak seutôt Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam, meujak seutôt Siti Hawa, beurangkat Nabi Adam jak. Mampu su Teungku, su tapak tu. Ma raya ka su Teungku, hai Nabi Adam neupike ubeuek reutak geutanyoe droeneuh. Utak raya Nabi Adam, ma meunyoe Nabi Adam raya teuntée tapak geuh raya, su tapak raya cit. Teungoh geujak. Keu barat. Menurut informasi tanyoe ka lewat Jeunieb. Ha? Geuék RBT? Pane soe teumarit mak watée nyan? Ha? Geuintat lé geuchik. Galom na geuchik. Nabi Adam barô dua geuh ngon Siti Hawa. Bék le that teumanyong han lheueh dakwah. Meunyoe peureulée geuneuk teumanyong, geuundang Teungku Abdul Somad. Nyoe Abdul Wahid, meunyoe lôn teumanyong, wak woe lôn cok mé-mé keudroe neuh. Neuim keudeh. Oh, teungoh geujak. Ha. Neuéh ju untuk meunyoe ka trok lôn peugah. Ha? Hai maksud jih meunoe Teungku, lôn pih meuteumé piôh hék siat. Pat cit taneuk piôh hék, dakwah ka hana reklame, kecuali bak TV tadakwah mangat. Siap lé reklame budak, reklame nyoe, reklame jih piôh lé. Inoe i balée panah, peue ta reklame meukon aneuk batée tapeuleumah meunan dalam krueng. Neuéh ju keudeh. Teuk nyoe ka trok lôn peugah. Nyoe teungoh geujak. Nyoe tapreh trok nyoe, hana meujan lé dakwah. Buka. Ka keuh bak jak-jak Nabi Adam ka meureutôh-reutôh thon lagée haba nyan cit, meutrok teuh bak saboh teumpat geukalon bukét cukôp manyang. Tingat Nabi Adam, bah taék ateueh bukét nyoe, ka tangat mudah taeu ureuëng di miyueb. Beudôh Nabi Adam ék ateueh bukét nyan, meudoá Nabi Adam, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neupeurumpok lôn ngon dara barô lôn keulayi, ya Allah, that treb ka kamoe hana meurumpok." Meudeuh teuh Siti Hawa idéh. Nyan bak bukét geudong Nabi Adam nyan, geuboh nan di Arab Jabal Rahmah. Peue makna jabal? Bukét. Rahmah, kasih sayang. Bukét kasih sayang. Nyan, keujeuet meunyoe tajak u Arab, tajak u haji, tajak umrah, iba bak bukét nyan. Watée lôn tuan jak 2014 uroe jih sigoe, sampai dudoe 2016 na lôn tuan jak sigoe teuk jak umrah. Watée jak awai jak haji uroe jih, lôn kalon na tuléh pamflet. Pamflet ubeuet. Rupanya watée lôn jak umrah sigoe teuk, baru lôn kalon na reunyeun rak keue rupanya ipeugét-gét meunan meuseumen mangat beutai. Ilôn awai uroe jih rot rak likot lôn ék bukét nyan. Rupanya ituléh pamflet, "Jangan corat-coret," bahasa geutanyoe, "Bék cicu-cicu, hai bi cicu." Rupanya watée taék u ateueh taeu teuk na tugu u ateueh. Nyan bak tugu nyan Teungku hana pat ceue lé, ka peunoh ceue lé gob. Padahai ituléh jangan coret-coret, lagée tanyoe ituléh jangan naikkan sendal sepatu, teuta eu leuhop u ateueh kiban cara. Ha, kan? Rupanya ituléh ju puta ituléh. Ureuëng agam geutuléh na ureuëng inong. Ureuëng inong geutuléh na ureuëng agam. Nan jodoh, lakée jodoh bak Allah lagée Nabi Adam lakée. Ilôn tuan hana lôn tuléh, Teungku, hana lôn tuléh, lôn takot tatuléh roh ateueh jodoh gob, rot keu lôn, gabuek gob lom teuk. Ka keuh hana lôn tuléh. Rupanya nyang geuyue kon geuyue tuléh, pucit geuyue meudoá. Nyan keujeuet ureuëng asai ka lheueh tuléh-tuléh nyan, ka duek ateueh bukét nyan, lôn kalon lala lôn kiek batée nyan duek ka meudoá. Nyan, meunoe meudoá ku, nyan kan. Nyan ka lheueh lôn prediksi doá. Meusti aneuk miet muda-muda, ya reutak nyang duek ateueh honda, Pak, keudeh neu. Iya. Nyang peureté duek-duek ateueh honda nyang muda-muda, ya, nyan meunyoe trok keudeh meunoe meudoá. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubri dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Ya, ni miet muda. Lakée peurumoh nyang lagak, nyang tari, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Ya, lakée. Ya, nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih, bék lé nyoe tah gadih. Ha, tu'oh saban-saban dak hidung. Nyang gadih-gadih nyan trok keudeh meunoe meudoá, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubri keu linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh." Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha, nyang tuha-tuha, seperti duek miyueb tenda. Na nyang ka beuet jaroe peugah meunoe, han geupeu peugah. Tapeugah aju sigoe tawoe. Nyang tuha-tuha nyang kana peurumoh nyang trok keudeh lakée cit. Peue lakée Teungku? Lakée jodoh. Man kana Teungku? Lakée tamah. Nyang meunyoe na peurumoh geulikot geukheun bak peurumoh nyoe amin beuraya kheun beuh, geuyue kheun amin beuraya. Doa bèk, bèk deungoe peurumoh. Beudoa bak lakoe dikeue. Hana peugah-peugah bak peurumoh lam até. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk. Saboh teuk, saboh kana likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureuëng balée panah, meusen tahan that, tapi bodi anco that. Geuteuôt lé peurumoh likot, "Amin." Hana geuteupeue doa, meunyoe geuteupeue doa, pane ka ngon batée bak ulée geukok ma neuh keunoe na meudoa kon-kon. Rupanya di peurumoh na doa cit ilikot. "Ya Allah, neubi lakoe lôn bèk meukawen laén." I malaikat geukalon ikeue lakée tamah ilikot peugah bèk lé, kuantok ulée bandua keu teubiet asap. Musoh. Ka? Rupanya hadirin yang berbahagia, di Nabi Adam lheueh meudoa nyan kan ka deuh Siti Hawa. Beudôh treun jak meurumpok deungon Siti Hawa. Bak teumpat meurumpok nyan deungon Siti Hawa, geuboh nan Padang Arafah. Peue makna Arafah? Padang meurumpok keulayi, meuturi keulayi Adam ngon Hawa. Nyang keujeuet Jabal Rahmah nyan lam Padang Arafah. Ya, meunan ceurita. Ka? Watée meurumpok ngon Siti Hawa di Nabi Adam, pane jak tanyong, "Ho ka jak ikah bak rumoh soe ka piôh?" Pane jak tanyong nyan hana ureuëng lom. Hana tanyong sapeue pih. Hana jak tanyong RBT soe ka ék ka jak keunoe. Hana tanyong-tanyong. Watée meurumpok nyan langsong iteubiet su lam babah. Dah na kheun keu lagu nunggu. Pane lagu-lagu teuma watée nyan. Adak meusangkira geutanyoe cit ka peugah aju, "Andaikan waktu bisa kuputar kembali." Reuncana gisa jeuem bak thot. Na reuncana gisa watée bak thot. Meunyoe waktu bisa diputar kembali, tatrét u likot, ci neutanyong. Meusi watée tatrét u likot, umu tanyoe teuntée matrét. Tanyoe nyang ka tuha nyoe teuntée manyak lom, payah pakai pampers. Ka geutanyoe payah pakai pampers. Manyak-manyak nyan ho meugisa, kan payah lôb bak thot. Nabi Adam hana kheun lagu, peue cit. Iteubiet su lam babah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nahi beudôh bulée na. Kadang mau bulée tan pui beudôh. Itanyoe bak ikheun lagu peugah geutan hayeue, ikheun lagu beuklam, ibeudôh bulée. Ku lagu ibeudôh bulée, tabeuet mau bulée hai beudôh. Ka, Rabbana zalamna anfusana. Wahai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin. Sungguh kamoe nyoe ureuëng nyang rugoe, ya Allah. Rugoe dua boh teumpat, rugoe donya, rugoe akhirat. Sabe-sabe Rabbana zalamna bak babah. Tapi doa Nabi Adam, bainas samawati wal ard, antara langét ngon bumoe, meuapong-apong doa Nabi Adam. Pajan barô iék doa u langét nan tujan? Di saát Nabi Adam geukayét doa ngon doa ngon Nabi Muhammad. Geutamah doa bak saboh watée Nabi Adam nyang ka meuthon-thon geumeudoa, "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon desya lôn kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Nyang keujeuet doa beuna seulaweuet bak awai, beuna seulaweuet bak akhé, ngat bagaih iék u langét. Maka watée tameudoa, "Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad." Ya, bak doa. Rupanya bak watée geukheun neupeuamphon kamoe ngon desya, ngon beureukat Muhammad, meugok-gok aras, aras meugok-gok. Allah geutanyong, nyang keu barô geutanyong lé Allah. "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad golom kupeugét? Ya, pat katuri Muhammad golom kupeugét? Nabi Adam leumboi sa barô phon. Meu Nabi Adam, Idris golom na, Noh golom na. Nabi Muhammad nyang akhé geupeugét lé Allah. Tapi Nabi Adam geumeudoa ngon Nabi nyang akhé. Geutanyong lé Allah, "Pat katuri?" "Wa lam akhluquhu." Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watée neupeugét lôn, ya Allah, "Fayanfukhu min ruhi." Watée neupasoe roh lam tuboh lôn, watée roh nyan jiék dari ujong gaki trok bak reukueng. Watée trok bak takue, "Wa rafa'a ra'si," lôn beuet ulée, meujungkat ulée Nabi Adam. "Ra'aitu fi qawaidil arsy." Lôn kalon bak tiang aras, ya Allah. Watée meubeuet ulée geukalon bak tiang, nan teupat tiang aras. Ya, ka hék di lom tu. Ka lheueh lôn peugah bunoe bak geuék Nabi Muhammad ngon silop keunan bak langét keutu, nan teupat langét keutujoh? Ya, ateueh langét keunam. Lôn kalon bak tiang aras, maktuban kheun Nabi Adam, meutuléh bak keulileng tiang aras. Peue ta meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ya Allah. Alimtu, ya Allah, lôn teupeue, ya Allah. Makhluk peue nyang neupeugét Muhammad nyoe hana lôn teupeue lôn, ya Allah. Peue manusia peue ta neupeugét hana lôn teupeue, tapi Muhammad nyoe pasti mulia, ya Allah. Pakon? Karena lheueh nan droeneuh nan Muhammad hana meuseulang ngon nan laén, ya Allah. Pasti seorang makhluk yang mulia nyoe. Nyoe makhluk mulia neupeugét, ya Allah. Neupeuamphon lôn ngon Muhammad, ya Muhammad, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam." Meunyoe nyang kapeugah ka beutôi, ya Adam. Ka beutôi. Meunyoe meunan barô geutueng doa Nabi Adam ngon beureukat Nabi Muhammad. Neu leubeh nan Nabi Muhammad. Dubna leubeh sampai Nabi Allah Adam neukheun, "Ya Allah, hawa that, ya Allah, rindu that lôn keumeuk kalon Muhammad nyan." Sampai neupeugah lé Allah, "Nyang gata Adam lôn peugét pih bak Nur Muhammad. Meunyoe meunan neupeuleumah sigoe Muhammad nyan, lôn keumeuk kalon kiban hi Muhammad nyan teuh neupeugét singoh, ya Allah." Neukheun lé Allah Taala, "Adam, beuet jaroe bandua." Geuyue beuet jaroe lé Allah. Watée beuet jaroe, "Angkat dua ibu jarimu." Ibu jari. Ibu jari geutanyoe ureuëng Aceh peue takheun? Inong jaroe? Inong jaroe. Ha, jaroe gajah. Ya. "Angkat dua ibu jarimu, lihat di sana." Geukalon bak ukée, deuh bak ukée. Meudeuh teuk Nabi Muhammad inoe. Watée geukalon meunoe, oh ma, galak that-that Nabi Adam. Geukeucup ngon babah. Geukeucup, geusampôh bak mata. Ya, maka geukheun lé Nabi Muhammad, "Dum Nabi Adam rindu geukalon lôn. Maka umat-umat lôn di saat nan lôn disebutkan." Watée iseubut nan lôn lé ureuëng, watée iazan di meulasah, di meuseujid, pat mantong watée iazan. Watée ikheun nan Nabi Muhammad meunoe ikheun, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Neubeuet jaroe bandua blah neukheun, "Marhaban bizikrillah, qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah." Neupruh, neukeucup ngon babah, neusampôh bak mata. Soe mantong nyang peugét meunan sabe-sabe, geujamin lé Nabi han buta siumu udeb. Nah, ubat mata. Nyang galom seupôt mata ka jeuet kheun. Nyang ka seupôt kheun cit. Mak ék puléh teungku, aku jeuet peugah. Sebab meunyoe lôn peugah puléh, lôn takot hana puléh singoh. Kadang cit ka meunan keuheundak Allah keu droeneuh, bék sampai neujak teunak lôn. Kheun kai peungeuet kai teuwahid jih. Hana geutak hék ka kupeugét-peugét. Paléng keu kureueng hana neuteumeung, hana keupeubleut mata hinoe donya, meuteumeung kalon Nabi Muhammad di akhi. Ya, meunan. Kok jih beuyakin. Ya, meunan. Ya, kheun nyan, marhaban bizikrillah. Watée iazan, teuka asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Soe ju marhaban bizikrillah, marhaban, selamat datang. Marhaban bizikrillah, qurratan a'yunina bika. Qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah. Ka jeuet na? Na payah taulang? Ah, na si teungku-teungku ka lé meureumpok. Nyan nyang golom teungku. Ha, marhaban bizikrillah qurratan a'yunina bika ya Rasulullah. Tingkat nyan jeuet malam nyoe, hana rugoe neujak dakwah, kana doa saboh. Ya, doa bèk seupôt mata. Nyang ka keunong kacamata, nyang ka jeuet kheun. Nyang leubeh mata-mata, na mata nyang luar biasa, mata hanjeuet pakèk. Na doa mata hanjeuet pakèk, trang-trang tapi hanjeuet pakèk. Lalè ngon HP. Nyang mata hanjeuet pakèk. Jak bak dakwah lalè ngon HP. Tulak watèe atra u yup. Geusé u sampéng, u sampéng. Nyang keu nyan buet keudroe. Dakwah meudeungoe ka teucok api-api teugeulawa lam pageue keudeh. Ha, tang na moto Fortuner di rumoh. Padahai tajak rumoh moto mu. Moto mu tulak lom kan. Buka. Ha. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, woe bak teuk. Ho ka trok cerita Nabi Adam. Nya geutueng doa Nabi Adam ngon beureukat Nabi Muhammad. Ka. Nyoe keulebihan Nabi Muhammad. Nyang keudua, bunoe janji lôn tuan tapeugah dua boh keulebihan. Keulebihan Nabi Muhammad dan keulebihan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Peue keulebihan geutanyoe jeuet keu umat Muhammad? Keulebihan geutanyoe geupeugét jeuet keu umat Muhammad, nyang peurtama geupeugét geutanyoe Nabi Muhammad, nabi nyang akhé zameun. Meunyoe meunan geutanyoe umat-umat nyang akhé zameun. Keupeue geupeugét bak akhé tanyoe, pakon tanyoe han geupeugét bak awai? Rupanya ureuëng nyang preh gob ureuëng awai, kon ureuëng akhé. Ureuëng akhé hana preh gob. Cuntoh, neujak bak dakwah malam nyoe lhée neuh, peurumoh, aneuëk, lakoe. Watée jak i rumoh, aneuëk gunci nyang gunci pintoe rumoh lakoe, krab, geucok aneuëk gunci, pluk lam geutong siluweue geusak. Beudôh jak bak dakwah ban lhée neuh. Siteungoh dakwah inoe hat, aneuëk neuh han ék itheun lé. Han ék itheun, han ék deungoe dakwah, teungku hana geumeulagu meusigoe, pih pat ék tadeungoe. Ibeudôh jak woe. Ibeudôh aneuëk droeneuh cruh jak woe, watée jak woe aneuëk droeneuh soe ipreh? Soe ipreh? Ipreh mak i kayong. Ha. Dudoe ka keuh di mak i pih han ék geuduek lé ka siteungoh 12. Geukheun kuak woe cit. Geubeudôh peurumoh geujak woe. Watée geujak woe peurumoh soe geupreh? Lakoe. Aneuëk gunci bak lakoe. I lakoe soe geupreh? Hana geupreh saboh pih kan. Soe geupreh mai kajian terakhir? Duek-duek keudroe habéh teungku-teungku dakwah geuduek peugah haba ngon teungku lam geutai panyang peugah haba. Di peurumoh ngon aneuëk bunoe teungku iwoe u rumoh aneuëk gunci hana. Kan tinggai pok-pok jamok sagai luwa na. Hanjeuet tamong. Wét lé keunoe ikheun lé uma, HP hana, HP hanjeuet teucok lam rumoh. Ndeh jeuet tatelepon yah. Soe bak aneuëk kajak lé kajak tueng yah. Ai, hana kutuho lôn ayah. Ha, aku duek pok-pok jamok hana. Pakon hana woe lakoe. Ya, ni, meunyoe meunan ureuëng nyang akhé hana preh gob. Geutanyoe umat Muhammad geupeugah lé Allah umat akhé zameun. Hana preh gob. Pat preh lam kubu. Aci neueu bah, umat Nabi jameun, meusti tapeugah Adam hana, Nabi Adam hana tadeungoe na umat, nyang na tadeungoe cucoe Nabi Adam. Adam Idris hana umat. Alheuh nyan Noh, Nabi Noh keu na umat geuh? Ha, nyang lam la'i raya. Dari Nabi Noh jih, dari masa Nabi Noh keu sampai keu malam nyoe, padum juta thon ka? Ka hana tatu'oh lé juta kan? Ha, meujuta-juta thon. Tatanyong teuk Nabi Noh nyan ho geuh? Ka meuninggai. Meunyoe Nabi Noh ka meuninggai, umat Nabi Noh ka meuninggai cit. Meunyoe ka meuninggai pat lam kubu. Ma meunyoe lam kubu kan dua macam ureuëng, meunyoe kon seunang, teuntée susah. Nyang jeuet keu masalah nyang susah nyoe, kan cukôp ramé ureuëng susah. Ureuëng nyang keunong poh lam kubu buet malaikat. Geutanyong, "Man rabbuka?" Hanjeuet seuôt, bom lé geupoh. Geucungké lé malaikat, geutanyong lé lom, bom. Di malaikat mulai jameun nyang ka meuploh juta thon awaknyan, geupoh saja lam kubu hanjeuet jaweueb. Sampai malam nyoe. Teuma di ureuëng keunong poh nyan nyang ka meujuta thon ka iteubiet su sikrek. Ai malaikat, pajan neupiôh neupoh kamoe? Geuteuôt malaikat, kiamat. Kiamat barô piôh. Geutanyong lé umat Nabi Noh, teuma pajan kiamat? Geuteuôt lé malaikat, hana kiamat ilée, awak balée panah kalau habéh maté. Peue urusan kamoe ngon ureuëng balée panah meukamoe turi tan? Geuseuôt lé malaikat, awaknyan umat Muhammad, teungoh dakwah na keuneuk bak gampông awaknyan. Meunyoe gohlom habéh umat Muhammad hana kiamat donya. Ci neueu soe laba tanyoe ureuëng akhé ngon ureuëng awai. Ah, ureuëng awai geutak ék ka keunong seuop bak malaikat, tanyoe mantong pipée rukok keudroe teuh. Nyan, na teujalok teuh. Nyoe ban keuleubihan rupanya geupeugah lé Allah. Geupeugah tanyoe umat nyang akhé zameun, rupanya bék treb preh gob lam kubu. Kareuna tanyoe akhé, meugeupeugah teuh umu paneuk. Bék panyang, bék brat gob preh. Umu paneuk. Nabi Nabi-nabi laén panyang-panyang that umu, Teungku. Nabi panyang-panyang mandum umu. Nyang na paneuk umu Nabi Muhammad, 63 thon woe bak Allah. 63 Nabi tanyoe. Lakée meu'ah, Abu, lakée meu'ah sigoe. Nyoe nyang di miyueb tenda nyoe na nyang ka 63, Abu? Na? Berarti terakhir malam nyoe. Nyang ka woe tu pajoh mangat-mangat ju. Bèk na deun-deun droe lé. Bèk na harap nyoe ku preh bèk ote, iduek Prabowo keu presiden hana jadi lé Prabowo, ka iduek keu Menhankam. Jokowi lom ka jeuet, lakée idin ju keudeh. Uma bèk meunan hai Teungku hai. Ya, watèe tapeugah meunan, yo, ci neueu teuk keulebihan. Maka taeu keulebihan baru, oh, meunan. Ha, rupanya kan, geutanyoe geupeupaneuk umu, Nabi tanyoe umu paneuk, tanyoe juga paneuk umu. Doa panyang umu, dum. Na doa-doa panyang umu, tapi han item panyang. Allahumma tawwil umurana. Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe, ka doa panyang umu. Tapi na Teungku Imum lheueh geubaca, geuklik keudroe mata, "Allahumma tawwil umurana." Neupeupanyang umu kamoe, ya Allah. Al-Fatihah. Hok teuglang nafah, pum, innalillah geuh. Doa panyang umu, tapi meuninggai. Rupanya nyang keubak taphom makna nyan, he. Rupanya teuh geupeugah meunan, makna panyang kon panyang hana maté-maté, peucit beureukat. Beureukat umu nyan makna panyang beureukat. Umu nyang ka geubri lé Allah cit ka lheueh geutuléh bak azali, ka lheueh na lam azali Tuhan. Dubnan umu keuh han panyang lé kah cit na, dit nan, tameudoa jeuet barang kapeue, ka lheueh meutuléh bak azali han geubalek-balek. Nyang makna panyang nyoe beureukat. Beureukat beda, Teungku. Lagée tanyoe uroe nyoe le raseuki. Jameun raseuki, Teungku, hana le, tapi beureukat. Nan doa beureukat. Ureuëng balée panah jameun geujak u blang sithon sigoe, tapi padé thon nyoe itheun keu thon ukeue. Geuteumeung geubah keu bijéh, ka lheueh geuboh jakeuet bak padé nyan, ka lheueh geuboh pitrah bak padé nyan, geupeukawen aneuëk lhée droe, geuteumeung meukawen droe geusigoe teuk ngon padé nyan. Hai peurumoh awai ka meuninggai, bék salah. Abéh enteuk ka gabuk ngon nyan lom. Tapi seb, pakon beureukat. Uroe nyoe di balée panah sithon dua goe, jak u blang karab sithon lhée goe, malam-malam sang-sang hana lam blang. Tapi han seb padé sabe. Padé deh bak teungoh blang itimang Teungku, guni dapuwoe sagai padé u keudée jak. Galom peue sapeue, meunan lheueh takeumeukoh, sibuleuen lheueh takeumeukoh, ka tapeukawen aneuëk miet ka payah tabloe breueh. Péng meurumpok cukôp le, Teungku, cukôp le meurumpok péng. Takeureuja mati-matian ureuëng nyang meurumpok péng 300 ribée. Ban taeu péng 300 cukôp hék mita, ban tajak u Bireuen, Teungku, lheueh tapajoh saté nai matang dua goe, ka abéh péng. Nyan beureukat kureueng. Meunyoe meunan umu beureukat lagée umu Nabi Muhammad. Mulai phon bak lahé ju makna manfaat keu gob sampai trok bak abéh umu. Maka ureuëng nyang gét-gét akai, umu hana panyang. Hana panyang ureuëng gét-gét akai, umu beureukat. Abuya Mudawali, ulama di Aceh, jithée ban saboh Aceh, dak tu nyan gurée geuh. Abuya nyoe muda that-that geupeumeulinggai lé Allah. Ureuëng gét-gét akai Teungku nyang ka paih-paih geucok pulang ju lé Allah. Contoh, di Jakarta teungoh galak-galak Teungku Zainuddin MZ, muda Zainuddin MZ ka geucok pulang lé Allah. Uroe nyan na nyang teungoh peugét-peugét zikir, ban saboh nyan maju zikir gara-gara na geumeukawen lom ngon ureuëng Aceh. Arifin Ilham keunan. Lhée boh peurumoh geuh ka meulinggai geucok lé Allah. Alheuh nyan na peue lom, Ustaz Uje Jeffrey Al-Bukhari keunan bak TV nyan. Su geucukôp lagak dumpeue jak dakwah malam, woe dakwah mupok, ka meulinggai geuh. Meuninggai. Muda-muda meuninggai. Ureuëng nyang ka gét-gét nyan beupeumeulingai ju lé Allah. Ka paih mandum. Abdul Somad nyang keunan, Abdul Somad. Nyan ka cukôp mantap ka nyan, hana treb lé cit umu geuh. Hana treb nyang dub nan geujak-jak dakwah, hai. Hana treb nyan, siat ka meuninggai cit. Abéh Abdul Somad langsong Abdul, Pupu Abdul Wahid. Mana nyang keunan mil lam kawan? Galak that peumaté gob. Tang na geulantoe laén. Bukai lé. Meunyoe meunan nyang paih-paih asai ka paih bak Allah geucok pulang. Neu ureuëng saleh-saleh, beu ôk sakét ka abéh umu. Nyang han ék takalon lam gampông, agen tabu-tabu waga kai timbak. Ku hana maté-maté taun budok nyan. Kai lé. Hai kan gampông nyoe tapeugah jauh keudeh meutupat that. Ideh gampông lôn, saban cit ngon gampông nyoe. Kang, meunyoe meunan, umat Muhammad geupeupaneuk umu. umu, han tem panyang umu. Keupeue? Bék treb that gob lam kubu. Keupeue panyang umu? Bék panyang maksiet. Ye lom keuleubehan. Meusi geubi umu 1000 thon. Ék neuseumayang 1000 thon? Bék pike meunyoe geubi umu 1000 thon, "Uma ku mantap, keuneuk wék-wék, keuneuk jak, keuneuk." Bék nyan ilée. Seumayang ék taseumayang 1000 thon? Han. Teuga that taseumayang, hana tateubiet lam meuseujid, hana tapinah lam musala, inan taseumayang sabe-sabe taibadat. Abéh teuga takarat keu 200 thon. 200 thon hana tapinah-pinah. 800 thon teuk sabab umu 1000, 800 thon maksiet, ka lam nuraka cit. Le maksiet. Meunyoe meunan umat Muhammad geupeupaneuk umu, le geupeupaneuk umu, geupeudiskon umu lé Allah. Na muphom diskon? Na umu gratis. Umu gratis lahé bak ma teuh, tanyoe ka hana wajéb seumayang. Pajan barô wajéb? Kamoe agam geupeugét batas lé Allah, batas taklif, batas balek. Watée ka trok umu, umu 15 thon, kamoe agam 15 thon. Ureueng inong 9 thon, barô wajéb seumbah. Geuseuôt lé ureueng inong, "Pakon ureueng agam 15 thon barô wajéb seumayang, Teungku? Pakon kamoe inong 9 thon, peue jeuet awai kamoe meulayi?" Droeneuh awai neumeulayi le piôh. Ureueng inong le piôh, seumayang deungon seumayang, na imong prap ka trok watée nyan, hup ikheun. Ka bendera mirah prek-prek, bendera mirah. Pri 7 uroe, 8 uroe, ladôm 15. Abéh 15 manoe-manoe, start lom. Wuh, cinet lé ukeue ka. Pri piôh lé. Na piôh-piôh, seubab droeneuh awai meulayi. I kamoe 15 thon start, wuh, wajéb seumayang. Maté piôh. Cok lé hama keuh. Hai kamoe agam. Ka. Lagée dakwah malam nyoe, lheueh meulayi piôh pajan teuk poh 12 keudeh piôh. Oh, ka. Meunyoe meunan cit neukalon teuk. Nyoe umu ban lahé nyoe sampoe umu 15 hana wajéb seumayang. Meunyoe teukeudi umu 20 thon, pluk meuninggai. Koh 15, 15 nyoe koh. Hana wajéb seumayang lom. 15 thon. Berarti 5 thon bermasalah. 5 thon nyang bermasalah ngon Tuhan. Meunyoe na roh bak 5 thon nyan tinggai tilang neubeuet meu-5 thon. Masya Allah, luar biasa, kok mantap tu. Takheun na tajak 4 thon lam dayah inan seumayang cit ka teratur dah inan, han taseumayang geuteumanoe. Iblang beuladeh tinggai di inan. Han taseumayang, ié lam kama, bum, ié lam kama. Oh. Ada ujeuen-ujeuen, ada bulut-bulut pih seumayang cit. Ha, ka keuneuk seumayang, seumayang ka teratur. Meunyoe meunan, meusti teukeudi 4 thon inan. Sithon sagai bermasalah. Nyoe sithon nyoe geutiek lam nuraka Tuhan. Di geuproses mandum sithon salah tanyoe meusti sithon geutiek lam nuraka. Meunyoe sithon lam nuraka hana treb. Hana treb. Pakon hana treb? Karena siuroe di akhirat, 1000 thon di do. Ha, ni. Siuroe hideh 1000 thon inoe. Ma meunyoe sikhan uroe di akhirat, ka 500 thon di donya. Mai tanyoe umu sithon, maka hana trok sijeuem di akhirat. Ya, neukalon. Nabi Adam tinggai di syurga teungku sikhan uroe sagai, sikhan uroe di akhirat. Ya, sikhan uroe maka 500 thon ngon umu tanyoe. Ya, nyan tinggai lam syurga Nabi Adam. Hideh sikhan uroe sagai Nabi Adam. Geupeutrön ju lé Allah. Nyang keu tanyoe siap geutot lam nuraka. Blum, ban geupeuduek. Barô keuneuk layée ka geutarek lé malaikat. Keu malaikat 100, "Cok ju, cok ju. Ya, pinah-pinah ju awak droe dia. Awak balée panah." Bék treb that ka teuk. Hana lôn lakée bajée ceudah, kan cit. Geuseutel ju lé malaikat, trrr, geuseutel 800 thon. Duek-duek malaikat keudroe. Keu malaikat 100, ka jeuet rueng. Peue tarueng barô 50 thon, 750 thon teuk bah ié laén na. Udah treb. Ya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe keulebihan umat Muhammad. Geupeupaneuk umu bék panyang maksiet. Ci neukalon lom uroe nyoe, umu panyang bacut, sehat, geupeupanyang umu, tapi geupeukeunong peunyakét di Tuhan. Geupeukeunong peunyakét, uroe nyoe ka sare-sare ureuëng sakét. Kolesterol, asam urat, hai mumat lé nyan. Man laba cit nyan, pakon? Meusti tanyoe nyang ka keunong kolesterol, nyang ka keunong darah mameh, na reuncana meucewek lom ku. Na reuncana selingkuh. Ada heuet, ada lagée heuet kaméng gaséh. Darah mameh, paét takarat lom nyan. Hana pili. Bèk ada neuk meukawen laén nyang na i rumoh pih ka alah hana jih lakèe surat cerai. Dah mana pri apa nyan. Jok surat cerai, kèe-kèe geuneuk jak laén. Nyan kala geupeugah meunan. Asai Allah Taala meunoe jinoe. Allah Taala dikala geupeuleubeh nikmat saboh, geupeukureueng, na geupeukureueng nikmat laén. Aci neueu bak ureueng teuh geupeuleubeh rak saboh nikmat, geupeukureueng rak laén. Teuh geubi sidroe aneuk inong tari, kulét putéh, idong mancong, mata sayu, badan rampéng, lagak kaya sinong nyan, bangai trok u gu. Bèk an tanyoe yue baca Quran yue hama hanjeuet. Teuh yue astaghfirullahalazim, teuh teukeujot kan astaghfirullah. Oh my God. Teuh teukeujot, astaghfirullah. Teuh, astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Mangat aneuk bom keu labah ita culok. Astagfirullahalazim. Lagak bangai. Na nyang carông, carông cukôp carông, mahli jih seumeubeuet. Idam lagèe speaker hi. Kan? Cit ka meunan geupeugah Allah. Geupeupanyang umu, malah umu tanyoe na nyang leubeh bak umu Nabi Muhammad. Nabi Muhammad 63, tanyoe ka 73 uroe nyoe, ka 80. Ban ka ilingkeu umu-umu nyan, Teungku, geupeukureueng ju ureueng laén lé Allah Taala. Umu panyang, mata hana paih. Kacamata ka tapasang kaca, hana ka teupeue-teupeue kaca. Ka min, nun, we, ha, lam aleh hana daya kacamata. Itanyoe aleh hana deuh taeu lé. Ka gèt teubai kacamata, tapeugah bak gob nyoe min. Teuh tapareksa ka keu lé min, ka wasalamu. Pih hana deuh. Umu panyang, mata hana paih. Paih mata, hana paih punyueng. Meunyoe mata peungeuh that, geupeugah, "Ha, nyoe mandum lôn kalon, Teungku." Teuma punyueng geuh, teuh tapeugah haba bak punyueng, ngon mik tapeugah haba hana deuh geudeungoe. Ha? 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 Oh, bingung. Buta. Aduh, ha? Itanyoe ka takuek-kuek, ka teusét lidah di gaya punyueng hana paih. Paih mata, paih punyueng hana paih keuieng, keuieng cikok. Alah, Teungku, hanjeuet dong. Keuieng laén, paih mandum Teungku, keuieng bak kèe that. Paih keuieng hana paih teuôt. Paih teuôt, paih keuieng, paih punyueng, paih mata, hana paih akai, brat lom. Jawai. Teuh tatoh ék sigoe-goe, tapike bu. Kheun bak aneuk, "Kaboh kuah, ya, kaboh kuah." Lam ék teuh boh kuah. Nyan-nyan meudawa ngon aneuk pula-pula pingkui, "Pak, bèk ai, Pak. Ineuk boh bèk kaboh nyan. Kuéh nyan. Kon paeu ék kon, kon adé kak nah nyan." Peue adé kak nah, adé Bang Ramli peugah adé kak nah. Ka. Ramé ka ureueng daerah nyoe. Ilôn keunoe sabe-sabe keunoe hana teumeung eu. Lakèe meu'ah, sabab likot neuduek kiban na eu hék taputa-puta, payah peuduek kurusi koh ôk baru teumeung eu mandum. Ka ilèe lagèe pura-pura dakwah malam nyoe. Kiban na peugah macam di noe jih, gua dak ni peugah laén hanjeuet aku. Ka, buka ilèe. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, neukalon teuk watèe ka panyang umu geupeukureueng nikmat laén. Tapi umat Muhammad ka hana nyang ilingkeu umu 200, hantom tadeungoe kan? Hana lom, hana umu 200. Hinoe gampông daerah nyoe, nyoe kecamatan nyoe, meunyoe tamita nyang 100, meunyoe na meusidroe jameun. 105 umu, ya kan? Paléng kureueng di nan kan? Leubeh bak nyan nyang 150 nyang ka langka that-that. Meunyoe meunan umat Muhammad geupeupaneuk umu, bèk panyang maksiet. Ya, keulebihan. Peue lom keulebihan umat Muhammad ka? Oh lheueh geupeupaneuk umu, ibadat geutanyoe hana le. Kiban taneuk ibadat beu le umu paneuk. Syeuruga meuhayum, nyang gawat lom. Kiban cara tatamong syeuruga ibadat nit. Kiban taneuk ibadat? Ibadat umat Muhammad cukôp nit. Seumayang siuroe simalam limong boh watèe, 24 jeuem geubri watèe lé Allah keu geutanyoe. Meunyoe taseumayang, hana trok meusijeuem beh. Limong boh watèe nyan ka hana trok sijeuem ku. Meusi tapeugah 5 minét, 5 minét saboh seumayang, limong boh seumayang 25 minét, ka hana trok siteungoh jeuem cit. Nyan dum nit ibadat nyoe siuroe simalam, limong boh watèe seumayang, puasa sithon sigoe, sithon sigoe puasa. Umu paneuk sithon sigoe puasa. Jak haji. Siumu udép sigoe wajéb zakat, sigoe zakat ka abéh urusan. Ibadah jak haji, lagèe pura-pura alam, pura-pura anté ta ibadat. Lôn watèe nyan 2014 ku, sapat ngon Abu Paya Pasi. Sapat ngon Abu Paya Pasi. Sampai lôn kheun bak Abu Paya Pasi, "Abu, gura ibadat tanyoe, Abu." Pakon? Lagèe meu'en-meu'en. Tawaf keulileng Ka'bah, nyang keulileng wék-wék Ka'bah. Lagée pura-pura teungku meunyoe tajak keudeh. Trok keudeh pane na ka meusak-sak, meutulak-tulak gob sagai keunan. Tulak wét sagai, wét puta lé keudeh. Nyan sagai. Ban tajak tastar pun, bismillah. Allahu Akbar. Ka bereh. Udah ureuëng ka aju jak. Meunyoe na sira jak, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Tulak lé, oh, dang lé kamang ngam seumpet. Ajo lé loi tulak, hana payah, hana payah tajak pi, tulak lé gob likot lom. Lagée meu'en-meu'en. Abéh tawaf, sa'i lam meuseujid, sa'i plueng-plueng. Dari Safa dan Marwah lam meuseujid, plueng-plueng ramé-ramé. Ureuëng inong agam lom, malah lari keu raden. Hukok gura ibadat tanyoe ngku. Nyoe, wukuf di Arafah. Keudroe nan lam tenda. Wak peugah ba keudroe nan, wukuf keudroe. Beudah seumayang-seumayang lé, meuratéb lé, duek peugah lé ngon na boh apel, pajoh boh apel, nyang keunan buet. Alah, hanjeuet meu'en ludo na, dah mah meu'en ludo lom. Na, sang daerah nyoe. Ka? Nyan ban ibadat tanyoe. Alèh nyan meulempar jumarah, jak rom jumarah. Peue sapat neubatèe lam plastik di Mina. Cok jak keudeh bak jumarah, jak rom. Cok neubatèe bèe geulawa bintéh. Tik. Tuam lé geulawa. Ya, oh, bismillah. Wah, puap lé geulawa. Tu ngon nyang ka lalè-lalè, geulawa lé bak ulèe ngon tu. Teh dengan keupeue geulawa bak ulèe kèe? Kupike kah jén nyoe. Bukai lé. Ka nyang lôn peugah, cara ibadatnya sang-sang pura-pura, tapi bak Allah bit, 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 bit. Karena ibadat tanyoe nit, Allah geupeurayeuk pahala. Pahala nyang geupeurayeuk lé Allah cit seumayang nit pahala. Geupeurayeuk, cara peurayeuk ngat le pahala, geupeugét seumbahyang jamaah. Saboh watèe tajamaah 27 deurajat, limong boh watèe kali 27 kali 5. Ah, geurayeuk pahala. Beuseuring jamaah nyoe ka na meulasah, jak meulasah. Nyoe rumoh-rumoh nyang toe-toe ngon meulasah, u meulasah seumayang, u meulasah. Suboh jak jamaah u meulasah. Ya, masa Nabi jameun na nyang sampai geupeugah, geupakat teut rumoh-rumoh nyang keulileng meuseujid nyang hana jak u meuseujid. Artinya nyang ban geupeuyö ureueng, ngat ijak u meuseujid. Bèk lheueh tapeugét meuseujid lagak keudeh, keudeh dudoe ka hana jak. Tanyoe pih lagèe haba nyan. Meulasah ka dua boh. Ipat pih na saboh meulasah. Ha, empat dua boh meulasah, keu tanda bahwa di Pantai Panah nyoe hana lé ureueng lam meulasah, ka pakai, ha, peugét dua boh meulasah. Bèk sampai lheueh peugét dua boh meulasah, meusaboh meulasah tan na ureueng. Ha. Meunyoe meunan ngat le pahala, ci neueu geupeurayeuk pahala. Lôn tanyong bak droeneuh. Seumbahyang sunat 70 rakaat, ék neuseumayang simalam-malam? Ék? Soe nyang ka ilap? 70 rakaat seumayang sunat. Taraweh mantong, bèk lé, inoe padum taraweh, Ngku? 20? Lapan? 20. Taraweh mantong nyang 20 rakaat, meunyoe teungku imum kureueng-kureueng paih, gayang-gayang talakée geulawa rot jeunela. Lakée meu'ah, Ngku. Ka nyoe, ci neueu. Si teungku imum model meunoe, bang geudang meunoe, ék neumubuet droeneuh 20 rakaat. Nang teungku imum watée keuneuk dang geuhayun jaroe lé lagée ureueng keuneuk grob bak waterboom bi teungku imum. Usalli. Usalli. Bajée-bajée jah gitu. Bak geuhayun jaroe usalli. Usalli sunnatat tarawihi rak'ataini hadaan imam lil. Allah. Na nyang model hai tamong-tamong ni, geucukôp hék dia. Allah. Oh. Oh, oh, Allah. Tateumeung balah WA likot. Allahu Akbar. Na nyang kali akbar, op, gulang lom. Oh, oh, mana buet dengan. Meukeunong peue-peue, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Walad, dua ujong, ujong, waladdallin. Nyan lheueh seumayang tadi. Teungku Imum padum taraweh malam nyoe, Teungku Imum? Biasa 20. Neuweuek Teungku Imum habéh. Singoh cocok uroe lheueh leuhô tasambong lom. Tapi bak keunong imum ya, dikalon. Allahu Akbar. Fatihah saboh neupah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Waladdallin. Mesti. Habéh di waladdal, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nyang meusang-sang ureueng likot, pandai teungku. Aléh awak blang blah deh, aléh blah deh blang. Bèrèh, lagèe taék LR toh tikongan hana tatupat. So sidroe teuk mantap, iroe ku bak Allahu Akbar, Allahu Akbar, sapeue hana meudeungoe. Meunyoe lé modal bunoe teungku 70 rakaat, 20 rakaat, hana lé, rot tawoe sidroe tinggai. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Takang fadlan minallahi wa ni'mah. Geupreh ureueng seuôt hana itu, geupaleng keu likot ma keu kabeh kawoe. Ya kan? Nyoe ilèe. Meunyoe meunan 70 rakaat, ha, ék taseumayang. Tapi Allah Taala na nyang geubi pahala 70 rakaat seumayang sunat, hana payah seumayang. Nyan cukôp gura. Hana payah seumayang, tapi na pahala. Ék na deungoe na. Ci teungku lop kitab Siyarus Salikin nyang tabeuet-beuet meulasah. Na kitab inoe? Nyoe na kitab dalam tu. Bak phon kitab meureumpok bak fadilah jak beuet. Ureueng nyang jak bak majlis taklim. Soe mantong nyang hadir pada majlis taklim bak teumpat peungajian, jak bak beuet basa geutanyoe. Troh keunan hana iba kitab. Hana iba buku, hana ieu kitab, hana ituléh sapeue, hana pulpen bak jaroe, iduek keudroe. Meunyoe bahasa geutanyoe tatamah sipeue teuk teungeut lom, lheueh duek teungeut lom. Meureumpok pahala dum 70 rakaat seumbahyang. Nah, ureueng jak bak beuet, rayeuk that pahala beuet. Maka cukôp mudah. Asai na teungku geuseumeubeuet inoe gampông, neujak aju mi o. Neumè aju kitab, hanjeuet kuhai teungku kitab, neumè buku. Alah, hai teungku meutuah, hanjeuet kuteumuléh, hana kutupeue tuléh. Bèk neumè kitab, bèk neumè buku, peue cit neumè, neumè bantai. Cok bantai that lam geunapiet, "Assalamualaikum, Abi." "Waalaikumsalam," teugom bak jaroe teungku, com. Bantai teungku hana jak, lheueh jak beuet teungku. Maraya that kitab kan habéh, ya. Alah, hai teungku meutuah, hék that lôn uroe nyoe teungku, lôn woe di blang teungku meutuah. Ukôb na leumo lôn kadang teungeut-teungeut lôn éh lôn lakèe meu'ah bak teungku gèt bak sagoe duek. Aduh, ju bak sagoe keudroe teuh inan, teungku geubeuet ju, teuh taseumuplah keudroe teuh. Abéh beuet teuh, salah pruet dah beudah dia, kam teumeu bapeuen tujoh ôn. Beudah cok bantai jak woe teuh lé gob, ya, bak beuet, 70 rakaat seumayang sunat. Kok mudah je umat Muhammad. Kan lagèe pura-pura udép tanyoe kan? Hai. Ibadat 1000 thôn. Peue 1000 thôn nyang meuteumé minggu. Tapi Allah geubri pahala. Teukeudi lam sithôn na tateumeung rasa Ramadhan. Lam Ramadhan meuteumeung Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar khairum min alfi syahr, lebih baik daripada 1000, leubeh gèt lom bak 1000 buleuen. Padahai simalam sagai seumayang. Simalam sagai ibadat, tapi keunong Lailatul Qadar ka leubeh bak 1000 buleuen. Ni umat Muhammad. Geupeurayeuk pahala lé Allah, soe rayeuk seumayang, pahala seumayang di rumoh ngon di meunasah, rayeuk pahala seumayang di meunasah tajamaah. Meulasah na, meuseujid na, soe rayeuk pahala di meulasah ngon di meuseujid, rayeuk pahala seumayang di meuseujid. Meuseujid, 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 meuseujid lam donya, teuh meuseujid nyang paleng rayeuk pahala, Masjidil Haram. Soe mantong nyang seumayang bak Masjidil Haram saboh rakaat, lagèe 100.000 rakaat seumayang meuseujid laén. Soe mantong nyang seumayang bak Masjid Madinah, lagèe 1000 rakaat bak masjid laén saboh rakaat. Soe mantong nyang seumayang bak Masjidil Aqsa di Palestina saboh rakaat, lagèe 500 rakaat seumayang masjid laén. Meunyoe na raseuki, lhèe boh meuseujid tajak. Seumayang Masjidil Haram meu-10 goe, Masjid Nabawi 10 goe, Masjidil Aqsa Palestina meu-10 goe, tawoe ju. Trok keunoe tanyong lé gob, hana seumayang duha ngon taraweh droeneuh, bèk ka pike keu kèe, kèe ka na ata idéh, kah hom keunoe. Ilong lagèe akai ku hom neuh. Keuneuk tiru akai lông, peue hom droeneuh. Ha, meunyoe tiru akai lông, mita péng beujeumot. Beujeumot mita péng beuna program jak u tanoh suci. Na hawa jak u tanoh suci? Hawa, meunyoe hawa tatanyong bak ureueng mandum hawa. Na hawa jak u tanoh suci? Hawa that, Teungku. Tena péng, peugöt depu beuh. Tena péng, tamah pageue beuh. Tena péng, gadoh cèt rumoh. Cèt nyan keu ipeungeut tanyoe lé Iblih nyan. Ureueng ipeungeut lé Iblih Teungku ureueng cèt-cèt rumoh. Cèt ka na hana paih, cèt nyoe geujak rumoh gob geu-eu cèt jih, ka geucèt lom, geupluek cèt nyoe, geucèt lé laén, padahai cèt nyan mantong gèt. Geujak keudéh bak rumoh jih, bang geu-eu pageue jih lagak geulheueh pageue nyoe, padahai pageue nyoe beuton, tapi lheueh nyan ka gantoe laén. Ipeungeut lé Iblih bèk roh tameuseudeukah. Nyan meunan. Lalé ngon sibuk ngon nyan. Jak bloe lam rumoh, bloe hias nyoe, bloe hiasan jih, bloe keramik nyoe, bloe keramik jih, leumari, bloe jeuem ubé-bé raya, jeuem kai peuduek lam rumoh, trok 14 juta bloe jeuem. Jeuem model raya, éh lông raya. Panyang éh lông jeuem nyan. Jeuem peue kheun Jepara. Nyang model jarum jeuem meunoe. Ah, lagèe ureueng kayôh jalu dalam. Nyan trok 20 juta jeuem nyan. Padahai meunyoe tabloe jeuem biasa, 15 ribèe poh sadum cit ngon jeuem nyan. Nah, tapi ngon ipileuk ipeungeut deh. Nah, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka? Ya, neukalon. Meunyoe meunan umat Muhammad ibadat geupeurayeuk lé Allah. Geupeurayeuk pahala bak ibadat. Keupeue? Ya, neukalon geupeurayeuk ibadat sebab umu teupaneuk untuk taneuk ibadat beu le hase. Contoh meunoe geupeugah umat Muhammad tu, nyoe nyang han ék seumiké ngon akai, han tateumeung, tapi na cara nyoe, ci neuk beuh, nyang seumiké nyoe, nyoe ata lôn pike, bèk na teuta lam kitab, han teumeung kan. Contoh kan, aneuk miet muda nyang na di Balai Panah nyoe na péng, nyoe contoh, na péng 50 juta, 50 juta péng. Ka ipeusapat péng 50 juta. Di Bireuen na toko saboh. Toko nyan dua tingkat, di dalam toko nyan imeukat méuh. Méuh cukôp jai, méuh gak-gak mandum lam toko nyan nangku, méuh cukôp jai méuh. Ineuk peubloe toko nyan ngon asoe-asoe idang di dalam nyan mandum 5 miliar. Ineuk peubloe toko nyan 5 miliar. Aneuk miet muda Pantai Panah, di Balai Panah nyoe nyang na péng 50 juta. 50 juta péng, ék iteumeung tamong lam toko 5 miliar. Ék iteumeung? Beukontan, na cara iteumeung. Ngon péng 50 juta nyan, beuiteumeung tamong lam keudè 5 miliar jih. Ék na cara bak droeneuh? Hana kan? Hana kan? Ah, ci neuk meunyoe hana. Meunoe cara nangku. Toko nyang 5 miliar nyan, aneuk muda nyang na di Balai Panah nyoe na péng 50 juta, bèk tabloe toko. Aneuk muda nyoe hawa that ineuk duek lam toko nyan, bèk tabloe toko, kiban cit tabloe ureueng lam toko. Hana imeukat nangku ureueng lam toko. Hai, ureueng po toko nyan keu na aneuk gadih geuh. Meunyoe na aneuk gadih, neulakèe meukawen ngon aneuk nyan. Hai tem nangku, neutelepon, neu-miss call malam-malam. Neu-inbox. Ta-WA, ta-video call. Hai tem hai teungku hai, meuibalah hai nangku han meuicok pih. Neujak bak teungku dayah neuyue meudoa. Hai tem nangku ka lheueh kuyue meudoa, teungku neumita dukon padum droe. Trok bak keunan payah tapeurunoe. Pokok jih tamita cara beutateumeung meukawen ngon aneuk nyan, ngon aneuk ureueng po toko. Tamita cara tameudoa uroe malam beumeuteumeung meukawen. Ban tateumeung meukawen geutueng geutanyoe keu meulintèe. Tapi jilamé 20 mayam. Seubab gobnyan aneuk ureueng meukat méuh. 20 mayam. Meunyoe 20 mayam teungku, hana meuhai. Pakon? Meunyoe yum méuh simayam 2 juta, 10 mayam 20 juta, 20 mayam 40 juta, 40 juta péng 50, leubeh 10. Leubeh 10 juta, man 10 juta leubeh péng inoe di Balai Panah, tabloe ju manok, manok potong nyan takhauri saboh keucamatan. Lheueh tameukawen, tanyoe ka u dalam nangku. Ka jeuet keu meulintèe gobnyan, ka saja ureueng meukat méuh, keupeue cit nyang tajak bloe toko 5 miliar? Bangai. Nyan. Meunyoe meunan umat Muhammad, meunan geupeugah cara lé Allah. Syeuruga han ék tabloe, tapi geupeugah cara laén lé Allah. Nyang hana tasangka lé geutanyoe geupeugah lé Allah. Gara-gara pinah duroe bak jalan raya, ngon bab nyan tamong syeuruga. Na neudeungoe ceurita sampoe trok ureuëng bi ie asèe nan neuka? Sidroe ureuëng kan geukalon asèe lam uroe tarek ka TSLD. Tahu bu TSLD? Teusét lidah jih. Asèe teungoh teusét lidah meunan ku geukalon asèe ka grah, tima hana gayong tan, mon na geusut sipatu geucrông ie geujak jok keu asèe. Gara-gara bi ie keu asèe geupeulop lam syeuruga lé Allah. Dub bi ie keu asèe tamong syeuruga, peulom tabi ie keu po asèe. Bak pinah duroe bak jalan raya na labang sineuk mupèh bak bapeuen meunan ka tincu, yo teuh keunong honda gob, bèk keunong moto gob. Cok pinah keudeh tiek lam broh, gara-gara nyan geupeulop syeuruga lé Allah Taala. Ayeue beurok mat-mat. Gara-gara ék manok di meuseujid ban tajak, ék manok, la ilaha illallah, ék manok najih. Cok keureutah lap boh ék manok, cok ie boh keunan, lap beugöt, alèh nyan peusuci ka bèrèh. Ya, gara-gara pinah ék manok nyoe tamong syeuruga. Kadang-kadang neuku gara-gara ék manok nyan meutheun tanyoe bak syeuruga. Ban geutreun ureuëng kaya, bajèe geumeulapéh, dasi geupakèk, sipatu meukilat. Di peurumoh geukacamata, ubé-bé kaca spion honda raya seublah-blah. Di peurumoh geusilop tinggi, méuh peunoh bak jaroe, teugeujak nyang meunoe meucingklot peurumoh geulagèe burông jak malam. Di ureuëng kaya ban geutreun sab ngon sipatu, ban geukalon meuseujid sab ék manok, peue geukheun? "Jorok kali masjid ini, jorok," geukheun. Ma geuh hai peurumoh geuh, ma geuh keu peurumoh ma geuh. "Ma, jangan kita sholat di sini, jorok kali masjidnya, jorok meuseujid." Gara-gara nyan tamong gobnyan nuraka. Padahai ureuëng kaya nyan peue payah geucok ci gobnyan ju na pél hinan geupél, geupeu ie geurah ju lé gobnyan. "Oh, malèe teungku ulôn sidroe ureuëng kaya." "Hei aneuk muda, soe aneuk muda sidroe? Dek, keunoe jak lé siat. Keunoe jak, Dek. Ada apa, Pak?" "Tulông, Dek, rhah nyoe, nyan pat péng 200 ribèe, peugleh siat nyoe siat." "Oh, ma, 200 ribèe ék manok, hai peugleh." "Oh, geurupoh peugleh." Ya kan? Ya, meunan, meunan ka. Han tatem tanyoe tapeuupah. Nyang hak na pahala keu geuta. Bèk sampai akai tanyoe meunoe, akai tanyoe nyan akai brok hana gada-gada. Watèe jak meuseujid bang kala bak reunyeun silop gak meuatô. Dang laju ngaki, rrrr, keudeh sipak silop gak. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.